Jau, kuule, kell on 7 korda ära käia. Mis see? No mul oleks vaja triikraadu. Ei, jaa, et koolis saaks selle pädale maha viia. Mis see jah? No ma tahaks etsu minna, et saad 10 euri, ma olen sul 10 euri, lähed tavad ära. No, sa võid su etsus ära käia ja siis minna. No tahad seda 10 euri teha. Tant. Oi, mis asi see nüüd oli? Hallo? Mis siin toimub? Mis asi see nüüd oli? See on ju vale koht. Siin hoitakse vaimuhaigeid, ha? Täiesti lõppis siin toimust. No, mis seisad? Imbetsill. Mis siis oli nüüd? Kurts, tulnuks jooks otsa mul. Jube.
Sa tahad, et ma löön siin triik lauaga, va? Ümised. Räädi. Haiged, kuradi korjuse kari. Haiged, oi, mida? Need imbetsillid, vaimu haiged, nõmedikud. Imbetsillid, haige kari. Kurad, imbetsil korjused, raiba! Noh, mis sa läksid karjuma sinna? Triikraa said vähemalt. Mida sa ääd? Oh, kas sa taga mingi ake lahti või? Suks läks ise kinni. Kurad, seal tagal mingid värdjad, vassikud, kuradi vaivu!